Hazlo, fíjate. Verið velkominn í þrábeinu útsendingu IATV frá leik Kára og Augnabliks í B-deild Lengjubikarsins. Þetta er fyrsti leikur Kára í Lengjubikarnum. Og ég ætla bara snöggvast að fara hér yfir byrjunarliðin í dag. Í markinu á skagamönnum er Guðmundur Sigurbjörnsson. Númer 5 er Birgir Steinn Erlingsson. Númer 3 er Ragnar Már Lárusson. Númer 4 Sindri Snæfells Kristinsson. Númer 6 Hákon Ingi Einarsson. Númer 7 Andri Júliusson. Númer 8 Páll Sindri Einarsson. Númer 11 Marino Hilmar Áskeisson. Númer 16 Sigurjón Ari Guðmundsson. Númer 20 Benedikt Valur Árnason og 21 Hlynur Sævar Jónsson. Á bekknum hjá Káramönnum er nr. 2 Árni Þór Árnason, nr. 9 Gylfi Brynjar Stefánsson, nr. 14 Arnór Jónsson sem er nýkominn aftur í Kára eftir dvöl hjá Skallagrimi fyrra, nr. 15 Róbert Ísak Erlingsson, nr. 17 Ekkert Kári Karlsson, nr. 22 Jón Vilhelm Ágason og nr. 1 Gunnar Bragi Jónsson. Lið Augnabliks er þannig skipað að samkvæmt því leikskýslu er númer 1 Hrafnkell Freyr Ágústsson í markinu en hann er vanari að spila úti eða hefur spilað úti allan sinn feril þannig að þetta er hans fyrsti leikur í markinu svo ég eftir því sem ég best veit en númer 15 er leikmaður sem skagamenn ætti að kannast við Kári Ársalsson númer 6 er Kristján Ómar Björnsson númer 7 Ágúst Örn Arnarsson Númer 10 Hreinn Bergs, númer 11 Fannar Ingi Fjölnisson, númer 14 Eiríkur Ingi Magnússon, númer 16 Arnór Brynjarsson, númer 17 Axel Snær Rúnarsson, númer 18 Jökull Elísabetarsson, númer 19 Sæþór Atli Harðarsson. Á bekk augnabliksmanna er númer 12 Hafþór Haukur Steinþórsson, númer 13 Bjarki Eldjárn Kristjánsson, númer 23 Ari Steinn Skarphéðinsson, Númer 24 Sigmar Ingi Sigurðarsson, númer 25 Sigurjón Jónsson, númer 27 Steinþór Snær Ólafsson. Við erum IATV í samstarfi Omnis á Akranes og Símann og við komum innan skamms aftur þegar leikurinn hefst.
Já, í dag má segja að lengjubikarinn fari á fullt því það eru fleiri leikir í B-deild lengjubikarsins. Í riðli eitt sem Káramenn eru í er aðeins þessi leikur Kára og Augnabliks en í riðli 2 mæta Víðismenn Sindra, K-Vaf mætir Gróttu og í riðli 3 mætir Álftanes Afturöldingu og í riðli 4 á Austurlandi mætast Leiknir Fáskúrsfjörður og Einherji frá Vopnafirði. En nú fyrir nú senna líða því að leikurinn hér á Akranesi hefjist. Þetta er í annað sinn á þessu ári sem þessi tvö lið mætast, þar að segja Kári og Augnablik, en þau voru einnig saman í riðli í fótbolta.net mótinu í febrúar. Mættust þau síðast og það í byrju febrúar og þá fóru leikar þannig að Kári vann Augnablik 8-0. Og á pappirum að dæma í dag er hægt að segja að líklega Káramenn séu sterkari, en það er hefur nú oft verið sagt að fótbolt er ekki spilaður pappir heldur grasi, þannig að það getur nú allt gerst í þessum efnum. En ég ætla nú að kynna mig, ég heiti Björn Þór Björnsson og verð með ykkur hér í dag ásamt kannski einhverjum innskotum frá Erni. Já, þakka Björn Þór, ég svona ætla nú reyndar að leifa þér að ráða svolítið ferðinni, en það er oft gott að hafa einhver til þess að spegla sig í. Kannski má geta þess einmitt líka að á kamerunni hjá okkur í dag á myndavélinni er Arnar Óðinn Arthursson. En spennandi leikur framöndan, vonandi fullt af mörkum. Já. Já, ég held að þetta verið marga leikur. En já, eins og ég benti á þegar ég las hér upp byrjunarliðin, þá vekur það athygli samkvæmt skýrslu að Hrafnkell Freyr Ágústsson stendur í marki Augnabliks, en eftir smá grúsk í gagnagrunni KSÍ lítur svo út að hann hafi korki spilað leiki í yngri flokkum né meistaraflokki sem markmaður, þannig að þetta er hans frumraun. Já, það er, menn geta skipt starfsferil, jafnvel þó hérna hvenær sem er. Og en Skagamenn eru komnir hér í sók, það Ragnar Már á, já, það er strax hotspinna. Strax hotspinna. Augnabliksmenn koma þessi burtu, en Sindrín er boltanum aftur og á Marino sem er kominn aftur. Dauðafæri, skalli rétt framhjá. Þetta munaði ekki miklu. Já, það vantaði mjög lítið upp á þessi færi rétti með stöngina. Já. En já, Marino Hilmar er kominn aftur í Kára líklega að láni býst í við frá Skagamönnum. Hann samdi við Skagamenn fyrir vetur og hefur búin að vera mjög flottur á þessu undanbúningstímabili. Og núna er Augnabliksmenn, þeir sækja markið í Skagamanna og þetta er á þessi bolti fyrir yfir. Það eru bara rétt tæpar tvær mínútur liðnar og bæði lið búin að eiga marktilraun. Marktilraun, já, það er rétt. Þannig að leikurinn fer miklum krafti af stað. Og já, Guðmundur gefur boltan bara stutt hér. Það hefur verið mikið rót á markvarðastöðu Kára svona í upphafi árs. Það hefur þrír, ég held að þetta sé sjötti mótsleikurinn og þetta er þrír markmenn sem við spilaði og þetta er fyrsta sinn sem sami markmannaleikur tvo leik í röð. Það er Guðmundur Sigbjörnsson í markinu.
en það eru þessi þrír leikmenn eru allir nýbúnar að stíga upp úr öðrum flokk. Gunnar Bragi sem eru varamarkmaður og síðan er leik Ásgrímur, einn leik. Allir ungir. Og Sindri reyna að lyfta boltanum hér inn á Hákon en það virkar ekki þessi fyrir loftið og þegar boltið fyrir loftið þá þýðir það innkast við Karamenn eiga Hákon Ingi tekur það Dómann segir þetta skuli vera að taka aftar og Hákon fylgir því Jæja, þetta snirtilega gert Ragnar og Býttur við stór hætta Þarna Þetta var hættulegt en það var engin káramaður sem komst í boltann hana Þarna sáum við kannski hérna að svona votta því að það sé ekki vanur markmaður í Já. En þó annað, hann var nú svo sem djarfur í útlipi en hann náði sóknarmaðurinn komst á undan í boltan. Akkurat. Lettu kloppið hana. Já. Og Sigurinn Ari fær boltan aftur. Þetta er hættulegt og þetta er glæsilegt. Þetta er Marun og Hilma með fyrsta markið í dag. Stórglæsilegt. Stórglæsilegt og þetta kemur aðeins þegar hvað það eru 4 mínútur á klukkunni Já Marinn og Hilmar sem eins og ég sagði hann samt við Skagamenn fyrr í vetur og hann átti einmitt frábæran leik gegn Þrótti Vogum þar sem hann skoraði og lagði upp í síðasta leik Kára en já Já, það tók ekki langan tíma að koma okkur á staði í þessu Það gerði það ekki og þeir ætla ekki að slá á sókninni virðist vera og það Benni Valur á fyrirgjöf á Sigurjóni að nei, hann ekki til boltans og augnabliksmenn koma þessi burtu Það töluverð reynsla í liði eins og hérna Kári Ásason við boltan það eru menn sem eiga bæði eru með reynslu í efstu deild og fyrstu deild í augnabliksliðinu þannig að þetta svona býtu nú við þetta mark þetta mark þetta var snirtilega afgreitt hver það en hver það nummer 10 það Hreinn Bergs hann með markan ef, get ég sagt þér Hann hefur verið í svolítið tíma í augnablik skoraði 7 mörk í fyrir augnablik og 14 mörk árið þar undan í deild þannig að, eins og ég segi, hann veit hvar markið en hérna Marinn og Hilmar kloppir eitt í gegn og hann reyndi þarna staðið fyrir að skjóta virtist hann alltaf leggja hann út en það virkaði ekki og það já já, ég síðasta beina útsending okkar hérna úr höllinni var einmitt frá leik Ía og Keflavíkur í Faxaflóa móti kvenna Akkurat. Sem að, og það var svipað á tenningunum þar var staðan orðin 2-2 eftir 12 mínútur Já
það var reynt ótrúlegu leikur. Já, það var, og það var rosalega stutt á milli marka á tíðum. Já, já. Og eitt af var svona, hérna, svona tvífara mark, eitt. Já. Það var bara gjörsamlega alveg eins mark hjá henni, hérna, Berndísi Fanny, hún, já, já, það var... Og hann Andri... Og Benny... Þeir eru... Ó, nei... Herðu, þetta er... þetta er rúið, þetta er... Þarna var heppnir næstu með skaman, þetta var einkennilegt Þarna gaf markmannum bara raun að vera beint í lappirnar á Andra Já, þarna er annað dæmi um greinilegt svona reynsluleysi markvarðsins Hérna, sem það sem að flestir hefðu kastað sér niður á boltana, þá bara reynir hann að senda hann út með fótum Hann vannari að nota lappirnar Algjörlega Nú vandur að gangur ykkur hér, en Fín barata. Já, mjög flott barata. Og Sindri inn, stingur hann inn á Andra, þetta er flott. Og Andri, skot, en hann var bæði laust og svolítið framhjá. Já, en það gaman að sjá, þeir eru beinskeittir káramenn þegar þeir sækja. Þarna hættu augnabliksmenn sér nokkuð margir fram. Og það er að kári vannbóttana þá var bara sett á stað. Og opnaðist svolítið. Já, augnablismunum, þannig að Andri hitt hann ekki vel, þannig að Nei, ekki þetta sinn Og Marino, það ekki að skila bóttunum hana Þetta sending sem Hreinn á ekki möguleik í Einkast Andri er boltanum hérna og Marino og Andri þarna reynir hann að lyfta honum inn fyrir en það gengur ekki Það er mikið pressa hjá Karamönu, þeir eru mjög ákafir hérna. Enda. Þá, Sindri lyftir honum hérna aðeins og langt fyrir Ragnar og hann fer aftur fyrir þessu bolti. En þetta er fyrsti leikur í riðli 1 í bitild lengjubikarsins hjá Kára. Það eru 6 liði í þessum riðli, Kára og Augnabliks og Kári á eftir að leika við Berserki, KFG, Vestra og Ægi. Þetta eru flest öll lið sem eru í kringum þá svona í deildakeppninni í sumar, það sem Kári leikur í fyrsta sinn í annar deild Herðu, þetta er mistök hérna á augnablismennum og Andri Júlíusson er komin í Nei Þannig komin augnablismenn fyrir Þetta mistur boltan á stórhættulegum stað Og þeir setja pressu gríðarlega pressu á augnablismenn sem eigi erfileikum að koma að þessu burtu Og þá það Ragnar, þetta var nú mjög vel gert, hann er óhræddur við að fara út í þessa bolta og það skilaði sig klálega þannig, þetta var mjög flott.
En að mér sýnist þá hann skráði bekkur hérna hjá augnabliksmönnum en ég sé ekki betur en það sé bara þeir 11 leikmenn sem eru hér inn á sem eru hópurinn þeirra í dag þannig að það verið engar innáskiptingar hjá þeim Það er nú áhugavert sem þeir eru með sko á leikskýslu skráða 6 varamenn hverju nema þeir séu bara í hlýjunu upp í Já, það náttúrulega rosalega kalt hérna þannig að það geti verið að menn vilja ekki taka sjensinn og Það kannski þess verið að minnast á það ef að sést á leikklukku, vallaklukkuna í útsendingunni að hún, henni ber ekki saman við okkar. Nei. Hún fór aðeins og seint á stað. Akkurat. Það voru að Marino komin hérna, sendir fín fyrirgjöf en þessu komið í burtu. Pollurólegir hérna, blikarnir. Kannski fullurólegir. Já, það er vandræðgangur að koma boltanum. Úr vörninni hérna káramenn hafa verið mjög grimmir en í pressunni hérna fram á við og þeir eiga bara í stökustu vandræðu með að leysa úr því enda eins og ef þú sást hvernig liðsuppsýtlingin var akkurat núna þegar þeir voru reyna að hreinsa boltana þá var aftasta línan inn í vítateig við Marteig eða svo og næsta lína er bara fjörumanna lína rétt fyrir utan vítateig síðan tveir einhverstaðar langt frammi og það er mjög erfitt að spila út úr pakkanum ef allir leikmenn og þeir hafa verið að missa boltana á vondustuðu herti frá hotspinna það er hotspinna en bjarga þeir bjarga línurinn verður bara hotspinnunni sko en og Bjarki á línunni var alveg góður aðstöð til að sjá það að þessi bolti hafi ekki farið inn já á. Og þá er þetta bara það skyndisókn hreitt Hákoni með þetta slæmsending hjá Hákoni já Ef að mér skjálast ekki þá hérna Kári hann er búinn að vera hérna töluvert framar heldur en hann vanur að sjá hann. Kári Ásalsson. Já, hann er ekki að spila neitt varnarleiki, hann er greinilega hann er bara að spila á miðjunni. Nei, þetta er bara aftur. Þá tekur Sæþór aftur innkast Þessi við bara út fyrir og það er markspinna Já, það verið aðeins róast ef við ekki fengið mark Já. Núna í að verða 10 mínútur Já, og, hérna, þetta er allt með kjörum og eftir 15 mínútna leik rúmlega er staðan 1-1 með mörkum frá Marino á 5. mínútu og Reyni Bergs á 7. mínútu og þar við situr Herðu, þetta er nú opnast hérna fyrir Hákon og hann leggur hann út á andra Sigurjón Sérðu hvað þeir pakka þeir eru núna með 9 menn núna eru með 10 menn fyrir aftan boltan Það er rosalega þétt tilbaka hjá augnabliksmönnum Þetta er raun og veru bara allir leikmenn nema Hreinn Bergs sem lúrir frammi Já Þannig að það gæti hérna stærfitt að brjóta þetta niður hérna er Marino Frábær sending Já, hann rétt missir Hákon á boltan og þetta stemdi í góða svo En eins og, já Það eru bæði við sjáum hérna inn á augnabliksmönnum í dag ég eru menn eins og Kári Olsson og Jökull Elisabethsson og þetta eru og Hreinn Berg sem hefur verið grimmur í markasann það eru margir Það er alveg fótboltamenn að vinna Já, það er alveg klálega. Og menn sem geta skipt sköpum í svona leik sko. Já Jökull er sonur í Elisabeth Jökullsdóttir Nei, það vissi ég ekki Nei, það er Fórseta frambjóðanda og rithöfundar. Já. Ég held ég sem það er mér rétt mál, ég vona það í raun og veginn. Já, það er ekkit ólíklegt allavega. Nei. Með að við nafngiftirnar, sko. Hann skýrður eftir
Jökli Jakobssyni hérna leikskáldi. Ja, nú sagði. En ekki það, það eru líka í Káraliðinu menn sem hafa spilað með IA bæði í fyrstu og fyrstu deild og úrvalsdeild. Akkurat. Andri Júliusson náttúrulega með fleiri hundruð. Og síðan eru við menn á bekknum Jón Vilhelm og ég held Eggert Kári líka. Þetta eru og Jón Vilhelm. Aha. Já, mitt og Sindri Snæfellsmanni, hann er á leiki. Já, hann er í fyrstu deildinni með Skagamönnum. Já, það eru reynslu miklu menn. Og þetta er náttúrulega stórun hluta það lið sem að vann þriðju deildina síðastlið sumar. Já. Sem að Kári spilaði alveg hreint stórkostlega. Alveg frábærlega. Megniðan tímabilinu. En það er nú líka einhverjir sem eru nú í námi erlendis sem koma líklega tilbaka. Já. Þannig að það líði alltaf að styrkjast það sem líður á vetur. Já, já. En þeir eru ekki mikið að tvínuna, þeir bara leggja strax til allir raun og veru þegar þeir geta. Já, það er greinlega upplegið að það á að sækja. Það á að sækja. En það er erfitt á móti, enda líka þurfa þér helst að sækja hratt ef að blikalið hætti sér fram. Já, herði, þetta er stórhættulegt. Þetta er það sem við búið að vera í gangi í leiknum, að það er vandræðagangur í spilamennskunni aftast hjá augnlíkursmenni. Þetta er leysa nú úr þessi virðist vera. Það kom honum fram. Enda líka eru Káramenn óhrættir við að pressa vel á það þegar þeir eru fáir fram. Já, herðu mig, þetta lítur ekki vel út. Þetta var einhver smá æsingur hér. Þetta var svolítið, hann er alltaf að sleppa honum. Ég gat ekki betur séð en að leikmaður augnabliks hafi sparkað þarna í áttina að liggjandi Káramanni. Já, ég sá það ekki, þannig ég get ekki... Kultspjald á... Já, er það ekki Benni Valur sem átti brotið... Og ekkert... Ekkert á hitt. Ekkert á... En Marino er alls... ekki sáttur, eiginlega bara frekar reiður. Þetta finnst mér, hann að fannst mér að sleppa mjög vel. Já, en eins og ég sá þetta ekki, þannig ég get ekki dæmt um. Já, þá var kannski rétt að benda þeim hérna sem er að horfa á þetta heima, á YouTube getur spólað tilbaka bara eftir eigin höfði, dregið tilbaka sleðan og séð aftur þessi atvik. Mér varst þetta allavega að orka tímalis. Það var allan einhvað sem gerði þetta, menn allan að æstu sig þarna í kjölfarið af þessu. Allavega ógnandi framkoma, ég veit ekki hvernig það er skilgreint nákvæmlega í dag í áherslum dómara. En nei, og hérna Sindri kemur þessu og Sigur Jón. Þá er að koma rætt á það. Og þeir sé að gera það og við hérna 6 á 4 á Marino og þessi fyrir. Var inn fyrir. Nei, var það Páll, misti boltan. Komnir. Síðan þetta, nei, þetta getur orðið hættulegt. Við erum náttúrulega að sækja á mörgum mönnum og það eru klóki menn fram á við í augnablik og þeir þurfa ekki mikið tíma til þess að skora eins og sá staðan að þetta, það þarf ekki nema einu og svo. Þetta er vel gert. En Ragnar heyrði þennan. Þá er það Marino og Páll. Vel gert, Andri og Marino. Þetta er hættulegt. Og þetta er, hann verð með, eins og segi, hann lappinnar. Hann er, ég verð nú bara að gefa honum það, hann er nú bara búin að eiga bara fína, hérna. Já, já. Hann er mjög grimmur í, hérna, að ráðast á boltan þegar kemur inn í teig. Virkaði þarna, en ég sinni á næsti varðanum að falli á þann. En þetta er hvað fjórða hotspinna Káramanna, eða svo. Já. Og Marino,
Þetta er hættulegt. Þetta er marki á Marino. Anna marki á Marino. Hann er fun heitur. Hann skoraði síðasta leik og lagði upp og komið tvö mörk í dag. Algjörlega stórkulegt þetta. Og staðan orðið 2-1 eftir, hvað, 20, rúmar, 20. Já, þetta mark skráðist á 23. mínútu. Já, þegar leikurinn, þetta er, þegar hérna, að fyrirháleikur er hálfnaður. Og herðu, hérna pláss fyrir Andra og... Lítu, þetta er frábært og Raggi, frábær sending. Þetta er rétt framhjá að reyna, það var, hann er fljótur út. Já, hann lokaði markinu vel hana, en sendingin og hlaupið alveg listilegt á að horfa. Algjörlega frábært. Allar tímasendingar alveg 100%, en vel gert hjá honum í markinu að loka og þrengja vinkilinn. Fyrir Ragnar. Augnablik og Kári, herri, þarna liggur Andri Júlíusson. Já. Þessi, stoppar hann leikinn, ég veit nú ekki hvers vegna hann gerir það. Nei, þegar hann hefur eflaust rekist, þegar hann var rekist saman, við gefum okkur þann og að það hafi ekki verið einhver viljaverk í gangi þarna. Nei, og við sýndist hann nú ekki haldum höfuð sér eða neitt slíkt, en við heldum bara fram leiknum. Já, ég ætla að segja að hérna miðað við það að augnablikur Kári er ekki saman deild þá lendaði óvinnu oft á móti hvort öðru. Keftu líka í bikar í fyrra. Já, já. Fyrstu umferð bikar í fyrra. Káramenn komast nú í 32. úrslit. Bikar til fyrra. Og ég góð möguleika því aftur að búa að draga í bikarinn. Já. Ég held að, ég manum ekki því, ég held að eigi... Það sé elliði eða eitthvað slíkt í fyrstu umferði með fara að manna því. Já, maður myndi nú ætla að þeir ættu allavega góða möguleika á að komast upp úr þeim, já. Upp úr þeirri reymu. Og það er mjög stutt í, og þarna ég að á augnablik hotspinnu. Já, mjög stutt í hérna bikarkeppnina. Út að hún er sko, 32. úrslit eru bara að byrja undan Íslandsmótinu, held ég. Já. Það er í raun að vera, mótið hefst í raun að vera svona formlega, má segja, á því, sko. Þannig að það byrja bara, ég hef bara mánu. Nei! Skot vel varið! Þetta var hörku, sko, hver átti þetta, sko? Og herðu! Þetta er rángstaða. Já, já, já. Á hrein sýndist mér, en þetta var hörku, sko. Þetta var hörku, sko. Það var að taka þetta á réttum stað. Það fjall einn þarna við í teiknum, leið þó var dæmt rángstaða, þannig að... Já, þannig að það var kannski eins gott. Já. Já, byggjarkeppnin hefst bara í byrjun apríl, held ég, nánast. Já, það er breyttar aðstæður frá því að ég var í þessum bolta. Já. Ef þú ætla að byrja að spila í apríl út á landi sérstaklega, þá hefur verið að gera það bara í ökla djúpum snjó. Já. Á Malavelli. Þannig að það er breytt aðstæða til knjarspinniðkunar sem að er náttúrulega bara frábært. Já, algjörlega. Og að það sé að þetta lengja móti í raunin í báða enda og þessi fótboltamót sem að eru yfir vetratíman fyrir þá sem að þystir í fótbolta að þá þarf maður ekki endilega að bíða þangað til að boltinn byrjar að rúla á grasi. Akkurat. Með allar þessar hallir, þetta er algjör snillt. Og nóg að gera fyrir okkur. Já, akkurat, það má segja það. En ég, hérna í, býttu nú því, ég ætla nú að finna þetta svona hvert. En,
Þá koma káramenn upp hérna vinstra megin. Vel gert. Fyrir gjöfinn Sigurjón í baráttunni er þetta ekki. Þetta er nú við. Jökull nær að hreinsa þetta frá en þetta fær í innkast. Nei, hann heldur þessi ná en Páll Sindri með hann. Þetta er flottur bolti og þeir komið að þessu frá og býtu nú við. Já, hann er marinn á þannig baráttunni. Þetta finnst mér mjög spes. En aukvöld spynna dæmt þarna marinn á. Já, Kári keppið við hörð frá Ísafirði í fyrstu umferð og ef það vinna það, þá mæta þeir annarkvort mítas eða elliða. Já, og þá eru komin, þá eru komin í 32 tveggjalega úrslit. Og já. Þeir mættu nú Selfossi í 32 úrslitum í fyrra, stóðu sem við stækri friði, sko, og bara Selfossi bölvuðu basli með það. Já. Hvort að leikurinn það, ég man ekki hvernig að fóra, 32 eða eitthvað. Já, það var allavega eitthvað tært. Já. Það var alltaf líkar að þeir sækja, hætta sér fram margir núna. Það var spennandi að sjá ef að og Kári hér með langt, herðu. Það var hann ekki mjög langt yfir. Nei, þetta var bara kannski fulllaust. Já, en hann hefði ekki áhyggjum í marginu. Nei. Birgir. Snettilega að spila af. Hérna á Ragnar sem er ekki alveg nógu góðu touchið þarna en hann vinnur boltan aftur. Við sýndist hann nú gera það. Já, já. Að gera sér brotlega annað það en dómarinn lætur þetta að halda áfram. Páll Sindri. Páll Sindri, nei. Missir hann frá sér. Missir hann þarna. Já, hann Andri Júliusson. Brotlegur. Það mikil barátta og mikil ákefð. Hann hefur spinnurnar í lagi í markinu. Það er ekkert út á hann að sitja það sem af er. Sko. Nei, það er nefnilega alveg á hreinu. Hann hefur svo sem lítið geta gert í þessum mörkum sem að Kári hefur skorað. Það er alveg horrið, sko. Það missar boltan töluvert langt frá sér. En við höldum honum Andri. Og Hákon, að hann var lagður á stað, en Hákon var hættur. Já, það er einhver mikilingur hann að. Hálftími liðin. Staðan 2-1. Marinn og Hilmar með bæði mörk. Kára hinga til Hreidbergs fyrir augnablik. Þá halda þeir til sóknar. Sko, það er mér sýnist jafnvel að augnablik sé að spila með 5 manna varnalínu. Já. En þetta sé einhvers konar 5-4-1. Og þá er það Andri með með gott skot en beint á Rakel, herðu. Þetta var skemmtileg tilþrif. Já, hann brosir að þessu sjálfur. En já, þetta skot náttúrulega fulllaust og beint á hann. Á hann en það er að gera. Hann var í góðu færi þarna, þannig að það geta að sæka. Alveg klárt að láta vaða. Þetta er hins vegar ekki góð sending. Nei, maður sér klárlega sko klassa mun á liðunum nú þegar. Já. Að spila mennska og allt spil. Kára er einhvern veginn miklu markvissara og skipulagðara og eins og svo sem gefur að skilja þegar maður horfir á bekkinn í augnablik þar er hvorki þjálfarinn í varamenn eða neitt. Nei. Þannig að vel gert hér Sigurum gerir vel inn undir pressu. Sigurjón er ennþá á
í öðrum flokk að ég held að það ekki hann er ekki búin að stíga stíginn upp úr honum held ég hann búin að vera flottur hér þá reyna blikar Herðu, nei þetta var ekki Ég veit nú ekki betur en að þessi leikmaður Kristján Ómar Björnsson númer 6 hjá Augnabliki sé nú uppalinn í Haukunum Já Mann eftir að hafa síðan spilað með Haukum Pabbi hans var hérna mikil góðsögnar Ó, nei Í Haukaliðinu Já, Marino Á 8. ára tugnum sennilega Já En hann ennþá að fættu 1980 Já, það eru Það hafa nú Þótt þetta sé svona kannski hérna Já, koma menn víða að úr þessu þótt að sé, þetta sé svona að, oft gamlir blikar Já Og það náttúrulega samstarf á milli Breiðabliks og Augnabliks og menn, atvinnumenn svo Sverrir Ingi Ingason hafa stigið hér sín fyrsti skref Já, það bara svoleiðis Þannig að það er, þetta er svona svipað og Kári og Já, en ég er ekki viss hvort að sé Breiðablik augnablik en það gæti verið sko að sé þessi að þessu annar flokku spili undir því nafni Ég held ekki Heru, hérna er, það er haldið áfram bara Enda nú sérðu nú svo sem öðruvísi samsetningu eins og á Kára liðinu og augnabliksliðina sem að vera með kannski fyrirverandi leikmenn í augnabliksliðinu en hér er eitthvað að gerast frábælega gert hjá Páli Já, þannig að bæta hann upp fyrir, hann var smá kærlið sér þannig að hann misti boltan en Já, kom tekur hlaupi, þessi sending er aðeins og laun En hann er honum ekki En hann er að bjóða sig í þessi hlaupi inn fyrir Og þetta á eftir að takast, það er nokkuð ljóst Ég man nú eftir tvíti frá manninu sem er í marki núna ánum Hrafkeli varandi að spila móti hérna að það væri algjör martröð að spila móti Kára undirbúningstímabili út að það væri svo margir fljótir og góðu formi Já, hann er aldrei spurt Það er kannski þessum sem hann er tekur þessi í markinu Aldrei spurt dómar hvað er langt eftir jafnótt hvað er langt eftir Þannig að hérna að það er náttúrulega örugglega ekki draumur ef maður er ekki í sínu besta ákvæmulega að lendi mönnum eins og hákonni sem er algjörlega öskufljótur Og alltaf því þyndalausir sem er Já. En er þeir í vandræða með að koma hún frá Þetta er mikið basl En þeir virðast samt oft á tímum reyna að spila já. Þessi útrú sem er í raun að vera með að við hvernig það hefur gengið er að þeir svolítið að þeir er ekki enda farnir í það að negla bara á hrein og vona það besta sko. Enda svo sem vitað er af því að það er engin frammi til að taka við boltan nema hreinn og hérna en hér koma þeir út og stinga þetta fín sending hérna og þetta skotum vel framhjá það er náttúrulega ekki margi eins og við vorum að segja ekki margi framhjá, ekki margi möguleika hvað mann geta gert í svona stuðu þannig að það er nú enn og það Eiríkur Ingi átti þetta skot Það er rosalegur þessi pakki þarna Já, þetta er Brotið á Marino stigið þarna á hælan á honum Það var Kristján sem gerði það En það þarf einhver góð úrræði til þess að brjóta þessa vörn Það er nokkuð ljóst Já Og þetta okay. er fýtt bolti en Sigurjum er skalla bara Rétt framhjá Þeir eru hættulegir í þessum föstu leikadröfum, Páll Sindri er náttúrulega gríðalega góður spynnumaður. Algjörlega. Það hafði skapast mikil hætta enda við skoruðum þarna úr hornni, ég sé annað markið kom upp úr hornni. Það var nú samt svolítið vandragangur í vörn eftir þannig að það er kannski ekki þetta hefbundna fasta leikadriði. Þetta er vel gert hjá þeim, Eiríkur kominn hérna
Kári er nú bara manna fremstur hérna. Þetta er en hann heldur boltanum. Og þeir nei, þetta fer beint á Guðmund, hann fljótur að koma boltanum á Hákon sem tekur bara á sprett. Nei. Sigurjón, hann getur snúið. Og Hákon er áfram með honum. Já, Hákon er hérna með honum, en hann Andri með flott hlaup og býtu það Hákon og boltinn út í teginn aftur en þarna vantaði einn í viðbót. Þarna vantaði Andra. Já, þeir fóru í sama hlaupi. Sama boltmann hann. Já. Jökull kaldur hann. Hann komst upp með þetta. Þetta reyndur mjög. Heri, Hákon, hérna, létum bara hennar fara. Ok. Gaman að sjá áhorfið að hann leik hefur aukist jafnt og þétt. Og var það eftir staðreyndina hann mjög gul? Elisabetar. Nei, heyrðu, þetta er stór hættulegt. Já, Sæþór á þarna. Ekki gott skot. Eftirna, þetta var stór hættulegt. Vandragangur í hjá Kármönnum, en ég náði ekki nýta sér það. Fín sending á Guðmundi á Ragnar sem skiptir yfir á Sigurjón. Virðist alltaf taka þeir voru nú ekki alveg á því. Nú var að pressa, nú var að pressa. Nei. Já. Hann kemur Hrafnkellin kemur þessu út af. Kára með komnu mjög framalega hér og það Andri hann velgert snirtilegt út í teg en þeir koma þess í hot þetta virkilega snirtilegt í Andra hann 40 mínútur liðnar staðan 2-1 en þá ekki fengið öll þeir mörg sem að við vorum það stemdi í 1-1 eftir 6 mínútur já En hvað gerist hér, Páll, með hotspinnu? Hún var nú bara Björgur, það er út á Hákon. Það er Hákon og hann finnir ekki skotið. Og en á Ragnar sem, og þetta var laumar honum í hotnið. Þetta var flott. Ég heldur þetta ekki það sem það rætluðu sér. Nei, en þetta tókst fullkomlega. Ég held að hafi verið alveg augljóst einmitt að Hákon ætlaði sér að finna skot færið þarna. En sem betur fyrr, þá sá hann að það var betri möguleiki til staðar og en það var Ragnar Már Lárusson. Þrjú eitt. Hvað sagðir, á hvaða mínútu, þetta var 41. En svo bentir réttilega á hann, þá var vallaklukkan alveg Já, hún er alveg góðum 5 mínútum eftir. Og hérna Sigurjón Ætlar að bæta við meira fyrir liða. Nei, þannig að missum hann boltan aðeins. Og Hákon fyrir gjöf sem er ná að skalla þetta frá. Boll hérna á Marino gefur hann inn í Þeir koma þessu frá. Þeir eru í vandræðum með að koma þessu almennlega í burtu. Vel gert. Fattuðu kloppi hann. Já, skemmtilegu kloppi. Og hann ætlar bara að taka skot hans Sindri. Nei! Og það er bara mark! Þetta var virkilega stórglæsilegt mark. Þetta er bara 35 metrum. Já, þarna sáum við sennilega að það er ekki markvöldur í markinu. Þetta var gjössanlega beint á hann, en hátt uppi vissulega. Hann náði ekki að lyfta sér í hennar bolta. Útkoman
stór glæsilegt mark hjá marka maskinni Sindra Snæfells. Á 43. mínútu. Já. Verðu aukina þegar ég sá annaðlega hlaði í skot þarna að mér fannst það fráleitt. En þetta var stórglæsilegt. En þetta að verða þeim markaleik sem við bjúkust við hér. Já. Fjögur mörk komin hjá Kára. Þannig vandragangur að Sæðori, hann leysir úr þessu. Já, þeir hafa, nei, hann Sindri mættur. Hann ætla bara að fara fram, hann orðinn marka óðum aðri. Já, hann orðinn fremstur hérna. Svona mark getur kveikt í mönnum. Já, ég bara vil sjá að hann verið færið fram úr völlin í seinni. Hann kominn búinn að skila sér núna. Káramenn ætla sér bara að bæta við meira hérna. Já, og þá Páll ekki Læsilega spilað. Þarna Misti valda á honum hann að Sæði Þóri undan í boltan. Sindri, hann bara Herðu, hann að spóla sig í gegn eða hvað? Nei. Nei. Þetta var skemmtilegt. Ragnar, við skoðum á Þetta var ekki land frá Nei, þetta var sko aldrei ekki land frá Ég held að augnabliksmenn sé nú bara að byrja þeir að telja niður í hálfleik Já, þeir verða honum fegnir örglega Já, þeir eru komnir á bragðið Ef þetta verð handbolti, það var búið að taka leikli Já, nokkuð ljóst Herðu, þeir, já Marino pressar Já, þetta var Herðu, og þeir pressar stíft Andri og Já Og þá og er flautað til Já, hálfleiks Og staðan 4-1 Mörk Kára eru þann hérna Marino og Hilmar búin að skora 2 Og Ragnar Már Lárusson og Sindri Snæfells meina bombu af, svona, af 35 metra færi eða svo Mark Augnabliks var Reitbergs En við tökum okkur örstutlíði á eins og leikmenn bara haldið áfram að horfa við komum eftir cirka 15 mínútur
Herra, jæja, Björn Thor, við erum mættir aftur. Já. Í veður blíðun á Akranesi. Já, það að hvessa hérna, en það logn í höllinni og við hvetjum nú alla til þess að mæta hingað og hvetja Kára. Þetta ég spái 5 mörkum frá Kára í seinni hálfleik. Það ég bjartsýnn maður. Þá lendum við í vandræði með grafíkina hjá okkur, en það bara allt í lagi. Já. Vissulega. Við erum konum með smátt litur á það. Já. En við erum hér enn í ATV, já. Í samstarfi við Ómnis. Og Símann. Og Símann. Og hefjum, við erum að hefja, já, hér hefst síðari hálfleikur. Og hér hafa orðið breytingar á liði Káramanna. Ég sé ekki betur en að Árni Þór Árnason bróðir Benedikts sé kom inn á fyrir hann í vinstri bakvörðin. Það eru bræðra skipti. Bakvarða bræðunir. Bakvarða bræðunir, já. Og byttu nú við 15 var hann inn á. Hann var ekki inn á, er Ragnar Már þá komin út af. Sýnist það. Mér sýnist það líka. Ekkert Kári komin hann inn á hæra megin. Já, Róbert Ísak Erlingsson komin inn á fyrir Ragnar Már. Og Ekkert Kári komin inn á fyrir Sigurjón Ara. Já. Þetta eru þrjár breytingar á liðinu og ég sé ekki aðrar. Ég held að þetta sé, já, það hafa orðið þrjár breytingar. Kári sterkur hérna með, hann fær dæmt aukaspinn á Andra. Hvernig virkar það í lengjubikunum? Eru það má skipta öllum bekknum? Já, held það, já. Þetta er í grunninn æfingamót og þetta sé opinbert KS í mót. Já, en þú sér það að það gæti skipt svolítið sköpum þegar fyrir að líða á síðarhálfleik. Draga úr blikunum. Já, að þeir eru ekki með nokkuð einasta mann á bekknum og á undirbúningstímabili getur það. Já, það lofar ekki góðu. Og þetta er... Er þetta mark? Þetta er mark! Já! Hver ég hætti þetta að fara yfir. Hver er það sem skoraði það? Það var hérna maðurinn sem nýkomin inn á það ekki. Númer 15. Hann Róbert Ísak Erlingsson. Nei. Er það ekki? Jú. Það tók ekki langan tíma. Nei, það tók ekki langan tíma. Þetta tvær mínútur og það er komið mark 5-1. Það má sem sagt skipta fjórum mönnum inn á í síðari hálfleik. Já. Árni Fín sending hjá Páli en það komast þarna fyrir Það svona slagveri hérna úti, ég veit nú ekki hvort að það hljóð skila sér inn í útsendingun okkar en það er ærandi Það er ærandi En það er líklega þess vegna er það ekki sem hérna leik IA og IPVF sem átti að vera hér strax eftir leik Kára var fresta. Já, við urðum hérna af svona Super Sunday á laugardegi þó. Já. Við hérna, það var planið hjá okkur að vera með þrjár útsendingar þessa helgina. Ætlum að byrja í gærkvöldi þegar Tindastóll átti að taka á móti IA hérna í Faxaflóa móti Kvenna. Ekkert, ó. En þeim leik var frestað vegna veðurs og leikur IA og IPVF átti að vera þá þriðji leikur hjá okkur þessa helgina. Ef að það hefði allt gengið upp, þá hefði við klárað okkar 50. Útsendingu þessa helgi. Andri í góðu færi. Já.
En það verður ekkert á því. Nei, það verður að bíða betri tíma. Það verður auglýst síðar hvenær þeir eru líklega í næstu viku bara þessi leikir þætti með trúlegt eða hvað, ég veit samt nú ekki. Kvennaleiknum var frestað til 11. mars, veit ég. Já, ok. Það var náttúrulega ekkert ferða veður fyrir norðankonur að keyra hérna suður fyrir heiðar. Nei, nei. Lengjubikarinn hefur nú verið gagnrýndur í hérna í vetur fyrirkomulagi af þessum liðum í A-riðlinum vanandi að það er svo stutt það er hérna búið að það er bara fjögur er ekki bara undanúrslit núna sem kefti og það líður alveg svakalega langur tíma á milli lengjubikarsins og þannig að deildin byrjar eða þú dettir út í riðlinum já, já þannig að það er svona allavega að skapa svigrúm fyrir einhvern að stofna annað mót, stofna til annars móts. Já, það má segja það. Góðs móts. Það hérna. Það eflaust gera það einhverjir. En það náttúrulega hefur oft verið þetta liðin að fara, býtu hérna Birgir, kemst við inn á degina, býtu Andri, hann lætur einhver bolti frið, hann Andri, hann er þannig. En það sést, liðin hafa nú verið mikið til að fara til útlanda þegar þessi áttalega úrslit og svona eru að, ég man nú eftir að hérna, við mættum Víking í Ólafsvík hérna árið 2013 held ég og þá var til dæmis, veitu, það bara verður ekkert láta sók mér. Nei, hérna, Marino alltaf sér í þrennuna hana. Og þá spilum við bara á ungum drengjum út að þá voru menn herði hérna brotið já við hérna spilum bara á ungum drengjum í þeim leik út af utalagsferð og það var held að þetta lið sem fór síðan upp með Kára í fjórðudeildinni þetta voru mikið 95 stráka 96 Þannig að það var oft búið að vera klemma með þennan lengjubikar og þessar ferðir liðana og Já. Ég veit ekki hvort að það hafi verið hugsunin að koma til móts við það en menn eru ekki sáttir. Nei, það er náttúrulega örugglega alls konar þau lið sem að ætla sér út að þá náttúrulega má lengjubikarinn ekkert þvælast fyrir því. Nei, akkurat. Páll laumurinn finnir inn á teginn, þess gallið þetta beint upp í loftið, það er nú kallar himinn átt yfir. Já. Þá er haldið til sóknar Páll Andri hann er ekki kominn á markarengin Nei. Eitthvað segir mér nú að hann er nú þannig maður sem að í svona leik ætti að laumast þar inn á einhverjum tímapunkti Já, það bara, já Skotin hafa ekki rattað mann, á ramman hjá honum í dag Nei Þannig að Eitt ára manni það var beint á markurinn. Já, akkurat. Þeim gengur ekkert að byggja upp spil svo sem blikunum. Maður sér að káramenn eru mjög grimmir í allar spinnur frá marki. Og eins og við rættum áðan, það er nú svakalegu kraftur í káramönnum og að vera ekki með varamannabekk og síðan kemur ekkert gár inn eða síðar að hálfleika hjálpa einhverjum það er hérna alveg svakalegu kraftur ekki öfundsvert að vera hérna í vinstri bakvörunum nei, að vera með Hákon og ekkert sérðu, hér kemur ekkert einmitt á fleigiförn akkurat í skot, en það er blokkarað finnur hóspitað En ég hef nú ekki tekið eftir í hvort að það voru breyti, nei, hvað, þarna,
Nei, ég að rugla. Ég var enda við að sleppa að segja að það var engi varamann bekk fyrir auknum við gott. Já, þeir hafa ekki skipt einu minn á. Það er enda á engin á bekknum. Já. Þetta býður upp á einn svona tyrknesk tenginga og já, brandara já, hérna, hérna, það er engin á bekknum. Já, já. Hann var markmaður eigi. Jú, jú. Hann var sannlega betri en engin eins og Bjarni félsæði. Já, akkurat. Ó, glæsilegt mark. Glæsilegt. Þetta Birgir. Það ekki? Birgir. Birgir Steinn. Númer 20. Nei, þetta ekki Birgir. Þetta hérna, ég að rugla. Þetta ekki Hlynur, sagði Hlynur, menna ég. Hlynur. Staðan orðin 6-1. Síðast er þessi liði mættust á fór 8-0, þannig að það eru tvö mörk til að jafna það og það var bara í byrjun þessa mánaðar í fótbolta.net endamótinu Herðu, þetta vont en hann sleppur þarna en gefur boltan beint í fæturnar á hérna brot nei, það ekki dæmt Eru konið með tvo dálka í grafíkinni hjá okkur Já til þess að mæta þessu við fáum mörkin staðfest þarna og Sindri í skotfæri já ekki nema 16 metra fram hjá eða svo en við fengi trúna þarna á skotið hjá sér já hann svona haldið eins og í körfuboltanum hann haldið að vera hann heitur já já það Svo segja í Bandaríkjónu að þú byrjar að hitta og málið að bara ride the wave. Það detti Páll en næra koma á átna. Já, já, þeir róa þetta niður. Mm-hmm. En Birgir, hann líka í öðrum flokki eða ekki rétt hjá mér. Marino missir hann frá sér en, já, Kristján. En sjáðu hvað þið káramenn eru snöggir að vinna nattur. Og ekkert Kári heppin hann kominn á teginn en pressaður Páll Sindri og Andri að reyna að þræða hann í gegn Eiríkur já, vinnur innkast Já, vel gert þarna, ég á reyni. Já, já, Eiríkur gerir vel. Þetta er styrtilega gert. Og vinnur hotspinnu, þetta var virkilega vel gert hjá Eiríki þarna. Komst inn fyrir Árna en vinna hotspinnu. Herra, Kári stendur hér einn í... Vel gert, já, vel gert. Grýttu vel inn í þetta. Guðmundi. Og Marino laðar á stað. Nú spurning hvort þeir ná að vera snöggir fram, Andri. Fljóttur að gefa bolta frá sér og leiða á nærunum. Þá það Marino. Andri, já, þetta hotspinna. Það hotspinnu. Reyndu þarna nett rýtingaspil inn fyrir. Sjáum við harðkjarna stuðningsmenn Kára sem að láta sig ekki vanta. Nei. En Páll Sindri tilbúin að taka hotspinnuna. Og Marino var hann að reyna að fleita honum á næstönginni. Já. En Kári hefur nú fengið góða stuðning í gegnum tíðina. Þeir hafa gert það. Og það var virkilega gaman að vera hérna á lokaleik þriðjudeildarinnar núna í haust. Það sem að stúkan var kjaftfull. Já. Og
og sigur hátíðin í lokin þegar þeir tók á móti bikarnum og var tilfinninga þungin stund og virkilega gaman að vera partur af því. Við vorum með það að sjálfsögðu í beinni hérna á IA TV í samstarfi við Omnis og Símann. Ein af okkar stærri stundum sennilega. Þetta stór hætta og enn ein hotspinnan. Já. Þarna var Birgir Steinn fyrir liði nálægt því að stangana marki. Stórt verkefni hjá Kára í sumar. Það allt annað að spila í annari heldur en þeirri þriðju. Það klárt mál. Það er svaka styrkleikamunur. Herðu, Ekkert Kári á fjöstönginni og hann vinnur hotspinnu. Já, ok. Skoti varnamann og framhjá. Þeir eru ekki sáttir. Við þetta, en þau breyta líka bara dómnum. Dómarinn tók þetta á. En já. Já, það og ekki bara það að sko, ef þú skoða liðin sem eru í annari deild, að þá er þetta, sko, ein stýr deild fyrir Kára eins og mögulegt getur talist, sko, að við erum með Fjarðabyggð, Huginn, Höttur, Leikni Fáskúsfyrði, við erum með þarna, fjögur lið á Austurlandi. Já, og þetta eru líka lið eins og Fjarðabyggð og Höttur. Þetta eru lið sem eru að splæsa í útlendinga og þetta eru oft á tíðum mjög sterk lið. Já, og við erum með Völsungarna frá Húsavík og við erum með Tindastól og Sauðárkróki og þannig að þó ekki, og Vestri á Ísafirði, þannig að þetta er sko bæði er þetta, hún er erfið vegna þess að gæðin eru meiri, hún er líka erfið af því að ferðalögin eru gífuleg sko. Já, og þetta er rosalega mikið spilað á Austurlandi, eins og segja, þetta eru fjögur lið á Austurlandi. Já. En hérna er skipting, hérna fara Andri Júlíusson út af og Marino Hilmar og inn að koma Jón Vilhelm Ákason og... Er þetta ekki hérna, þetta er... Gylfi, mér sýndist það, Gylfi Brynjar, ekki? Hann fekk nú að spreita sig með meistarflokki í æfingarleikjum fyrir áramótin. Hann nýst í henni upp úr öðrum flokk. Mjög kraftmikill strákur. Ekkert. Það kemur fyrir gjöðinn í átta Jón Vilhelmi. Robert með fyrirgjöf og þarna býttu nú við og ekkert Kári skallar hann aftur fyrir og það er hotspilna. Það er erfitt hlutskipti blika núna. Já. Þessi síðari hálfleikur fullt af ferskum fótum komnir inn á Kára. Já, ekki veikja í liði, menn eins og Jón Vilhelm inn á sem er. Já, og ekkert Kára og þessi. Þetta er á næstöngin að skalla frá við, hérna Hákon í færi. Nei, hann er ekki að halda þessu þessu fer hátt yfir. Við fáum eina bombu núna. Nei, Sindri skilur honum hérna yfir. Þetta er flott spilamennska. Það var Jón Hortbreytt fór að ná honum. En já, Árni kemst inn í þetta. Robert. Og hann tekur til stuðu á. Nei, langt fram. Þetta var töluvert yfir. Tjóluvert yfir.
Herðu, býtum við, hreitt Nei Páll Sindri mættur þarna, aftasti maður í vörn Rettar þessu Bakkaði þarna fyrir Sindra Sem þó komin Birgir Átni Nægan tíma og plás Hér löng sending á Hrein og hann gerir þetta en frábær varnarvenn í Árna vel gert en vel gert hjá Augnablik líka já, mjög þeir eiga bara hafa átt fína kafla Jón að spila með sko slem sending á Jóni Vilhelm Já, það finnst nefnilega merkilegt sko út að hérna með hérna hvernig leikunum spilast þá þeir að spila boltanum bara í löpunum á sér sko Já, þeir eru ekki hættir Þeir eru ekki að negla þessu fram með svona eins og mönnum hætti til þeir illa gengur sko Já, en svo er náttúrulega spurning hvort að Káramenn verði ekki að passa sig að stíga ekki af bensíninu og skart Nei, það er rétt Halda varnarvinnunni í lagi Akkurat Það var ekkert Fyrirgjöf hérna Nei, þessi endar Nei, hann kemur þessi innkast í stað hornspyrnu Átni Fýtbolti, ekkert Leggur hann fyrir Jón Það missir hann fræfa sér hann Og jökull, svellkaldur hana, fullkaldur kannski, boltinn út af og Þeir eru oft fullkaldir, finnst mér hana Já, þeir eru, jaðra við kæruleysi Já En það þetta, þeir eru ekki að sparka og þeir eru að reyna að spila honum Já Bara meiri sig að þeir eru þrengt að þeim Aðeins róast núna síðustu augnabekkin Já, við gert það En núna Hopni Hlynur Og Páll með hlaupið Aðeins kalla frá Ekkert Hlynur Páll Sindra Og leggur hann út í teginn þar að Jón kemur Jón Vilhelm En það er marinn og Jón Vilhelm aftur Og þetta er mark Leggur hann upp í skeitin Þetta var fallegt Jón Vilhelm Ágústsson komin á blað kom inn á fyrir frá 10 mínútur síðan eða svo Ómyndalegt fyrir Kára í sumar að vera með manni svo Jón Vilhelm Já, Jón Vilhelm á 68. mínútu Sjö eitt Þessi leikur náttúrulega löngu búin Já Þá eru hvað, markmannsskipti? Já, þetta sér maður ekki oft Það er ekki innarskipting, heldur bara Markmas, en hvernig virkar má hann verið þessum buxum sem útileikum? Það er góð spurning, ég var snúum að dómararnir hérna Það þarf að vera buxnarskipti líklega líka Ef að farið væri eftir ströngustu reglum en væntanlega fær skynseminna að ráða bara og láta leikinn halda áfram Ég misti henni ráði hver fór í markið Já Hann stilli sér upp hérna í vörninni þannig að væntanlega
Er það hann er af hafsendunum? Já. Eða einn af hafsendunum? Einn af hafsendunum. Hvernig sem á það litið? Þetta, veistu það, ég held ég hef hreinlega aldrei séð þetta. Ekki meistarflokki, kalla sko. Nei, þetta er skemmtilegt. En hann, þetta er samt svona næsti eins og innáskipting sko. Að markmaðurinn ekki búin að hleypa mikið í leiknum. Fá þarna næsti í ferska fætur inn á. Já, þetta er einleið til þess. Og það er leikmann nr. 16 sem að fór í marki Arnór Brynjarsson. Já. En þá koma káramenn. Hrafkell, en hann missir hann þinn á að vinna hann aftur og aftur Kristján þá er hann ætlaði reyni að hlaupa hana hraðar en hann réði við Fínt spil. Já, þá er það gert. Snýr við, finnur Hákon. Jón Vilhelm býður sig. Þá Eggert Kára aftur á Jón. Spila þetta nú að rólega. Sindri, aftur á Jón. Þetta full þröngt. Já, þetta er það. Það hægt. En þá er langur bolti. Herðu, Hreinn er bara kominn einn í gegn og þetta er glæsilegt mark. Sláin inn. Glæsilega gert. En þetta er nefnilega þótt að leikurinn sé nú svo gott sem eða sem sagt það er ólíklegt að þeir náðu þeim, þá er bara Hreinn hann er marka markina. Já. Það er bara að segja það. Hann. Ég held að sé ótt að segja að þetta er fallegasta mark leiksins hinga til. Sorry, Sindri. Nei, við tökum þetta nú ekki að Sindra. Það er ekki. Nei, maðurinn hreitt skorar í reglulega sko. Já. Þetta var virkilega vel gert, góð sending einn fyrir og hann kláraði þetta bara eins og Jamie Vardy á móti Liverpool hérna um árið. Þeir kannski fara í þetta, var svona, núna tóku við bara og neldu einum fram. Já. Og það er greinlega mjög erfitt að eiga, hann er bæði sterkur og snar hann hérna hreitt. Þá er markmannskipting Gunnar að koma inn á í markið. Já, fyrir Guðmund. Þeir eru Hákon er komin af velli líka. Já, og inn á kemur þá hver? Númer Arnór Jónsson. Arnór Jónsson. Hann fekk í gegn félagsskipti í gær. Þegar hann var að spila með Skallagrími í hérna fyrrasumar. Og virðist alltaf, já, hann alltaf spila með Kára í sumar. Já. Hann er hér með boltann, Arnór. Vinur Pál. Hann á Eggert Kára en hann missi boltann. Já, og núna bara langur á hrein held ég sko. Já, er ekki. Nei. Kári kemst hérna framhjá Hlyni. Ég man nú ekki betur en að Kári hafi nú spilað einhverja mínútur á miðjunni fyrir ég þegar hann var hér. Það gæti verið. Hann er ekki skotið hann að sparkar í völlinn. Thank you.
Já, þetta er Kári komið að vita deg hér Róbert Það hérna komið sér skóstuð en tekst ekki Við nánum boltan Já Kristján hérna út á vinstri kantinn Já, Kára með ná að vinna úr þessu og kemur Sindri Finnur Jón Já, Jón og hann vantar út á hérna kantinn að gert, já og það Fastu fyrir En markvörður, fyrrum markvörðurinn Rafkell Já, hann fyrir Það sem það nú svolítið búið að gerast svona þegar leikar standa svona þá það svona annað andrúslóttin á vellinum og það nú búið að róast töluvert á hlutunum sem eðlilegt Já Við minnum á það að það hægt að fylgjast með okkur á samfélagsmiðlunum á IATV, við erum á Twitter og þar notin ramur okkar IA niðurstrik sjónvarp endilega vera í sambandi við okkur þar og fylgjast með eins erum við með IATV á Facebook og glæsilegt skot hjá Jónu Vilhelm En það fyrir stöngina held ég, þetta fór ekki þetta var ekki hérna Þetta var ramin sko Þetta var ramin ekki, já Já, að gera fylgjast með okkur þar sem við tilkynum og auglýsum okkar bein útsendingar eins að vera áskrifendur að YouTube rásin okkar mjög sniðut á missið ekki að neinu sem framfer hérna sem við sendum út frá Akranesi sem nú ýmislegt sem ýmislegt, við sendum út alla körfuboltaleiki höfum gert það og svo fótboltinn búin að vera bætast við núna þetta vorið sem mjög gaman Við vorum auðvitað með kvennaboltan í fyrra sumar. Spurning með hvort að við náum því gegn að fá að sýna meistaraflokk kalla í sumar í inkassodeildinni. Það á eftir að koma í ljós. Já. En við svona vonumst til þess að geta það. Og því vorum við íbúafund líka um daginn. Já, já. Fyrir þá sem í pólitíkinni. Já, já. Við tökum okkur alls konar. Já, já. Og það alltaf gaman ef að fleiri líka aðeldafélög taka sér til og nýta okkar krafta. Til spilað sem Páll Sindri. Og það svolítið margar grænar treyjur í kringum hann hana. Já. Það lítið pláss hana fyrir miðjum teig. Já, Róbert, nei, býtum nú við. Já. Það hefur aðeins opnast fyrir blikana Já. Og hér hreinn á Auðunsjó út í hæra megin hefur hann stuðningin sem hann þarf Og já, þetta snettilega gert Það kemur skot Já Og það dæmt rangstaða Já, fór í blikan Það var ekkert hérna fyrir Kára Jón Það verður ekkert úr þessu Líka svona kannski ákefðin Já á káramönnum eins og þessu miklu pressu sem var í fyrirháleik á augnablik hún kannski svolítið farin Já en það svo sem já
Já, já, þeir hafa aðeins meiri tíma á boltanum. Já, já. Kári en það er það hægt á pressun aðeins. Já, já. Andri Júli farin út af og Jón Vilhelmi kom inn á þeir eru mjög líki leikmenn. Andri Júli er þessi sem lætur boltan. Aldrei friði, leikmenn aldrei friði, hann alltaf í hálfsmálinu á þeim. Jón er ekki þannig leikmaður. Hann er... Tekniskari og... Alveg frábær með boltan. Tíu mínútur eftir og við óskum eftir tveimur mörgum. Já, er það ekki? Já. Við höfum ekki fengið mark í einar 12 mínútur eða svo. Jó, ekki hjá Kára sko. Nei, ekki hjá Kára. Við erum ekki hlutlaus miðill. Nei, ekki alveg. Þannig að... Árni komin hérna inn á vítið teginn. Þetta geti verið hættulegt út í teginn. Kristján að komast í þetta og svo hreinsaðir frá. Birgir alveg með þetta. Já, þeir eru að fylla sig ekki með þetta. Kristján með langan bolta hérna yfir en Robert tekur það. Kárumenn eru búnir með sína skiptingar. Já. Það er, þannig að... Þeir fá líka nógan tíma á boltanum hérna úti, já. En ef þeir farin að missvæði, þar eru þeir... Hafa þeir ekki sama friðin, en þeir reyna að fara í gegnum miðuna. Þetta er erfitt. Þetta er það, sko. Vel gert hjá Sindra, hann að... Hann er kominn í dauðafæri, nei ekki alveg. En Jón, vel gert hjá Jóni. Já, vel gert og hann gefur hérna út á Robert. Og Sindri, herriðu, er ekki brott? Jú. Klókur. Fær hérna aukaspyrna á, bara mjög góðum stað. Ég bara þetta, bara ég held að Páll hljótin og bara láta vaða. Já, og vitandi af hérna úti leikmann í markinu að hitta á ramman. Nákvæmlega, það er óreyndur maður í markinu. Og sjáum að veggurinn er ákvæmlega undanlega uppstiltur, en hann lætur nú samt. Nei, já, og býtum við. Kári. En eins og ég sagði, Hrafnkell, hann var ekki minn eina reynslu að ég held hvorki í yngjörflokkunni í meistaraflokki á marki og fyrst að hann var tekinn fram við þennan úti leikmann þá gefum við það já. Að hann hérna sé heldur ekki já. Með reynslu. En þarna, miðað við hvernig þessi varnarveggur var uppstilltur, þarna ég vilja sjá Pala bara setja bara með beinni rist í nærhornið og sjá hvort hann gæti að haldið í. Já, ég sammála því, ég hefði vilja fá hennar bara á markið sko. Þeir eru svellkaldir hana enn sem fyrr. Já, þeir eru bara að spila boltanum með öftustu línu. Þrátt fyrir að það fjölgi káramönnum í kringu það þá... Já, þeir leysa þetta mjög vel. Já. Þetta hefur verið svona gengið misjaflega í leiknum. Þeir hafa misst boltan bara á stórhættulegum stöðum fyrir fram að vítateginn, hreinlega. En síðan hafa komið upp kaflar þar sem það gengur bara prýðilega að spila hjá þeim og þetta er svona... Ná finna þér hrein. Þá... Þetta er lengi að gerast. Já, allt og lengi að gerast. Lengi, þetta er eiginlega... Ofhugsað. Já, og það er bara... Já! Þetta er rosalegt mark! Já, sæt! Þetta er... Það er...
þeir með nú eiga það þetta að var... þeir eru að bjóða upp á falleg mörk. Já, það var ekkert við þessu að gera fyrir Gunna í markinu. Nei, þetta var Ágúst Örn Arnarsson sem skoraði þetta mark og það var bara stór glæsilegt. Einhvern veginn þegar maður held að sóknin var að fjara út þá fjall boltinn tilbaka á Ágúst og hann komið þessa þrum svakalega flott staðan hann 7-3 10 mörk í leiknum hvað betra svona fyrirpartlega dagsina en að horfa á fullt af mörkum í fótboltaleik já, það á IATV 10 mörk en já, það þeir hafa, augnabliksmenn hafa nú nýtt færi sín óskaplega vel þegar þau hafa nú ekki verið ekki verið mörg það alveg rétt og hotnið svífur í gegnum allt og ekkert Kári hittir hann illa já, þannig að já það góð nýting það óhætt að segja það spurning hvort að Lulli ánægð með að fá á sig þrjú mörk í þessum leik ég ekki alveg viss það þó að þau séu góð en hérna þeir hafa verið að koma sér í færi hérna undir lokin þannig að það líka bara sko einhvern veginn býta nú við og útlaup, vel gripið já, vel gert hann nú hirðið þess að bolta þannig degnum hann, en það hefur nú slöknað svolítið á hérna káramönnum þegar eftir þeir sem líður á síðari hálfleikinn þannig að skemmtilega spilað Páll og það ekkert þessi rétt framhjá snart spil þetta býr í þeim og þetta eitt af því sem að gera það svo skemmtilegt að horfa á káraliði og þeir eiga inni ansi skemmtilega spilkafla fáum snertingum góð hreyfing án bolta Páll ekkert hann reynir að lauma hana inn á Gylfa tekst ekki en þessi tvö seinni mörkin hérna hjá augnabliki eða bara hérna sannlega bara algjört komfekt já frábær sendingin hérna stengina ekkert aðeins og seitt og 2.5 mínúti eftir Já, þetta er hættilegt En Káramenn halda fram að sækja, þeir gætu alveg dreipið hennar tíma bara með að spila hérna á sínu vallarhelmingi eða vildu. Þeim langar í meira, mikill vild meira eins og hún segir. Já. Róbert. Línur yfir á Sindra. Slæm snertinga þegar Páli Sindra. Þá kemur Hrafnkell, þeir eru núna með 5 manns hérna á vallarhelmingi Kára Hreinn, hann er á þrellinni, Gunnar Ver hérna, lúmskot á nærhóttið Já, mjög lúmst Ágústin skoraði er einmitt einn af þessum leikmönnum sem hefur reynslu úr fyrstu deildinni til dæmis augnablik Þannig að eins og það eru margir þarna reynslu kallar Háttaði Ágúst sér nú ekki gamall. Hann einmitt hérna að taka hótspinnu. Nú voru allir nema einn inn í teg. Birgir skallar þetta frá. Og býtur nú við, þarna einhver Róbert Narísu. Já, nú hann að sækja rætt. Páll sendri leggur á stað. Já, vel gert. Frábær sending. Hrafnkell eldir. Hann nær honum ekki. Leggur hann hérna út, það er ekkert Kári. Þetta verður enda með marki. Já, þetta var allan að fara á ramman. Þarna þú færð ekki mikið betri færi heldur en þetta. En vel gert
hjá Káramönnum er gerði sér grein fyrir því hversu margir blikarnir voru frammi. Frábær sprettur hjá Páli og Hrafgill átti ekki. Já, við erum að tala á 90. mínútu. Páll Sindri hérna alveg á fullri ferð enda er hann eftir sér núna. Hann hefur náð að keyra sér vel út. Hann er framlágur. Já, kemur langur bolti. Langur bolti núna og reynt eltir þetta herðu þetta. Ó, já. Vel vakandi markinu. Já, vel vakandi. Þetta var svona svolítið hættulegt. Ætla að bæta við. Já, það kom 90 mínútur. Þeir ætlar hérna í restina kannski að... Ekkert. Vel gert. Og það skot yfir. Hver var það? Gylfi. Gylfi. Það... hafa rosa margir boltar ratað fram hjá markinu og já. Yfir það í leiknum hjá Kára og já óþarlega margir já, hérna, ja, það engin ástæða til þess að leita stuð að setja þetta út, upp í slá eða út í stöng þegar menn ætti nú að vita það að það er eins og segir það er og hér er flautað til leiksloka það er engu bætt við já. Og leiklokið 7-3 sigur hjá Kára í fyrsta leik í B-deild lengjubikarsins, riðli 1 kannski og rétt að fara yfir marka súpuna hérna í leiknum Marinó Hilmar skoraði fyrsta markið á 5. mínútin Hreinn Bergs jafnaði bara mínútu síðar en síðan verður að taka eitt fram að Arnór sem kom í markið útileikumann sem kom í markið augnablik hann hélt reyni í 20 mínútur já, algjörlega það er algjörlega Marinó skoraði síðan aftur á 23. mínútu til þess að koma Kára í 2-1 síðan bættu Ragnar Már Lárusson og Sindri Snæfells Kristinsson við mörkum í fyrri hálfleik staðan 4-1 í hálfleik í byrjun síðari hálfleiks skoraði Róbert Ísak 5. markið og síðan Hlynur Sævar Jónsson á 55. mínútu Jón Vilhelm Ágason bætti við markið á 69. mínútu eða 68. síðan komu 2 mörk í lokin hjá hérna augnabliki það var fyrst Hreinn Bergs á 72. með frábæru skoti í slána inn og ekki var það sem ekki síðra hjá Ágúst Erni á 85. mínútu þrumu skoti utan tegs upp í samskiptin hirti titilinn já, sannilega sindra, sko, það held ég já. Hann átti þetta var líklega fallegasta marki algjörlega en næsti leikur Kára er næsta föstudag á móti KFG í lengjubikarnum hérna í Akranshöllinni og við verðum með hann í beinni að öllum líkindum búist við því já, við gerum allavega ráð fyrir því hérna við vorum í að TV í samstarfi við Omnis og Síman sjálfur heiti ég, Örn Arnarsson ég heiti Björn Þór Björnsson og á myndavélinni hjá okkur var Arnar Óðinn Arthórsson við þökkum honum fyrir velunin störf og ykkur fyrir að horfa bara fylgist endilega með fullt af beinum útsendingum framöndan hjá okkur bæði í körfubolta og fótbolta þangað til næst þá kveðjum við